Kardom, kado we tami phone me erlang kedi nili video semar me tajir ding ulo thirang bang thakbom stame phone ta me o emati di amasi nili ba si semaro edalo video ba lasi nili pinyi bang ngali tumhanawan piji la bang ke Sonowal kachari tum kekan Log Bihu po aso a video si nang paklang po nali tum stame nang lang donon apen aso a video nili tum aso kekan kachari dun lake choneng me chiklo si nili tum laso kekan mang chali dun lo workshop kosan lo puji Kalakshetra Guwahati Kalakshetra long si nili tum hanang hang lo lapen nikre pho pharma nili tum hadak dolo lapen nili tum haladak jati plido khei plido nili tum haladak kachetong di masa do lapen ilitum karbi tum do lapen Sonowal kachari lapen coach ras bongsi pu akhai latum nilitum khei pli chetong haladak lapen laso a workshop ki bi lake cultural exchange pu mane kachelar jat karbi tum ke kan bang ke Sonowal kachari tum si charli lo lapen Sonowal kachari tum ke kan bang ke ilitum karbi tum dakpen karbi ang long pen kitam tumba kaprek akar karbi tum sonapur karbi tum tado lapen west karbi ang long ladak long pen tanang adun do la se la Sonowal kachari bang ke akekan bang ke karbi tum si charli lo lapen dimasa pen kosras bongsi la tum si chelar lo kosras bongsi akekan bang ke dimasa tum si kan lo lapen di masa tu bang kosras bongsi tu makekan si charli lo pen lasi nili bang ke pinye bang ke laso video bang nampak lang po lo a video bang tuning pen a video le hasta me nali tum pa nampak lang po a programamen bosan lo workshop laso dito la tum Kalakshetra tum pen ke pathik pon laso men bang ke pathik pen ke assam pulo hai assam pulo la pen puthor pulote assam ethenic cultural harmony and exchange mission pu laso a program long sinilitum dun lo nikre pho pharman la pen handa kaprek ta charli long he kaprek ta charli dun thulong lo voltar tang ho la pen satria pulasan ritum ke lahai ke theklong le pen la theklong ta hai bosta me charli long le penang mati tame nili tum bang hadak dun pen masap charli dun long lo ki thek oi kalis tame asap ki charli long lo la si no na bang ke nang li tum nang lang thuna la Log Bihu po ba la si no na video bang le bang cheng thuna Oi,
Asi a video ban pancha lo ke kane la ke karbi tum dese kan la da ke kilun ta ke kan ta cheng ithip dun tum ta karbi sai de le tum karbi tum sai de lo khan ta incre pho ke charli dun la sto ke kan asi a video ban la ancha lo la pen nili channel YouTube channel do la pen nili YouTube channel men la ke pt lang ne pu la pen nili Facebook men la ke prophat teron lang ne pu la se
Facebook ลองสตาเมนัง follow อีกตุนท่ากัดดุกไว้ตุนสตาเมนัง follow ตุนท่าละเป็นYouTube channel ลองสตาเมนัง subscribe ตุนท่าการดอมกัดดุกกัดดุกกะเวตุนท่าดอมไม่ทักไม่การดอม